Ay, si tita mo. Ay, si tita. Green. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Karkal. Tikit-tikit. Tikit-tikit. Ayabang-yabang mo. Tawag mo daw siya. Tawag mo yung trike. Tawag mo yung trike. Trike! Trike daw. Kilikili. Trike! Trike. Plankis mo lang, tita mo. Plankis. Ang galing-galing naman ni baby. Hello, baby ko. Hello. Hello, tawag mo daw sa phone si Lola. Hello? Hello. Wow! Hello? Ay, birdie. May birdie. Nadaling. Green? Huwag daw, tawag tita. Close open. Hindi ka na marunong. Close open. Close open.